King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Yoli Leonardo and family, Lynn Manlutak and family, Rowena David and family, Flor Deliza Laksa and family, Nick Reyes and family, Richard De Dios and family, Linlin Dayrit and family, Jesse Salcedo and family, Rose Oco and family, Howard Magtuloy and family, Chris Lopez and family, Jose and Clarita Lapira and family, Emmanuel Vitog and family, Loretta Legaspe, Annabel David and family, Teresita Bongcodin and family, Julius Dihamco, Paul Pakiding and family, Alan Songco and family, Katrea Lozano and family, Zami Inimea and family, Angela Reyes and family, Lorna Songco and family, Roger Gaza and family, Engineer Almario Juan and family, Romeo Cano and family, L'Oreal Nolod and family, Hector David and family, Norma Parbo and family, Roel Cabahug and family, Roel Diwa, Rosita Manabat, Miling Manugid, Visitacion Serrano, Anita de la Peña, Fatima Ocampo, Lourdes Mariano, Jessica Evangelista, Lourdes Nulud, Adelma Evangelista, Segundina Maglalang, Victoria David, Maxen David, Betty Danganan, Nelia David, Cristina Lumanog, Herminia Daag, Rosita Romero, Pilar Ocampo, Cora Mendoza, Baby Nieves Santiago, Juliet Toroy, Avelina Santiago, Wilma David, Abreta Manlutak, Ella Lagamayo, Celia Sanchez, Al and Lizelle Bitug, Con and Nelson Parbo Jr. Special intention, Mariposa and Claire Cassandra Maria, Ligaya and Michelle Polendeirit, Rosalina David, Adrian and Ramon Martin Lulu, Nieves and Rowan Santiago, Che Kasupanan, para king kapaldanan, Vicky Sarmiento, Evangeline Santos, Roger Gasa, Kaladua, Ramonito and Josephine Santiago, Josephine and Victoria David, Martiniano and Maria Lulu, Carlos and Felix Lulu, Ruben Layug, Crisanto Lulu, Karen Leonardo, Natividad Reyes, Eduardo Santos, Romeo and Lydia Simon, Patricia Lejarde, Pedro and Remedios Gasa, Jose Garcia, Elma Versano. For the thanksgiving and intentions of the following together with their families, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Juan Mendoza, Peter and Nena Kayanan, Toval and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Edward and Jacqueline Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Sikat Almario family, Seng Ocampo, Hannah Claire Samonte, Faustino Roque family, Dulay Gozum family, Romualdo Regala, Avelina Salonga, Irene Cruz, Elena Castro, Honorata, Michael Sason, Nino Michel, Elia Mesguera, Valentina Maria Teresa Pakatkatin, Gilbert Kiambao, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Ellie Dizon, Feli Yamisu, Yoli Churukobo, Patricia Icoma, Joan Fusuko, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Rosalia Mercado, Miguel Cruz, Carlene Cruz, Rico David, Dare family, Steven Between, Tin Gatchalian, Rodelen Jinky Mañalac, Adolfo Garcia, Liberty Garcia, Romeo and Cindy Garcia, Christian Garcia, Miguel Rivera, Justin Hinco, Josie Hinco, Lito and Edel Pintor, George and Ruth Simeon, Bong and Katrina Lagman, Manuel, Epifania, Doc, Mike, Lisa, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, David, Melchor, Clarita, Ryan, Mau, David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Eric Dutson, Eric Dutz, for the special intentions of Lai Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Reina Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapno, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, George and Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Ireland, Claire, Franz, Aldrin, Nina, Ariane and Neil, Joshua, Joseph, Mary Hazel and Ed Valentino, Joe, Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, JR and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Arcel and Shangri-La Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rosiel Domingo, Al and Lizelle Vitug, Moy and Ivy Fatima Vitug, Herrick and Joy Carlos, Ehans Josim and Jace Joseph Castro, Alane Faith and Amelia Hope Vitug, Edgar and Reina Parbo, Joshua Sam and Sam Colin Parbo, Brian Dato, Erickson Ramos, Eloisa Alvarez, Eliser Alvarez, Mark Jim Angeles, Conrado and Virginia Visda, Ronilo and Minerva Visda, Estela Marie Ocampo, Minerva Visda, Concepcion, Charmaine, and Clarissa Visda, Ronilo and Jenny Visda, Cecilia Cruz, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Edwin and Maricar Aguilar, Anthony and Marilu Rason, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Ederlina Malyari, Ocampo family, Lucina Taruk, Ruth Ann and Leocris Manlutak, Ricarita Regala, Doctor Lai Ann Cruz Carolino, Cheris Yvonne Carolino, Kathy and Jesse, Jade, Charm, MJ and Junjun, Manlolo family, pamilya nang Apung Ading, Dennis Kayanan, Ronel and Lenar Vitug, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Jasmine and Ethan Minaves, Vet and Yvette, Mercy and Ian Lasco, RC and Jane Castro, Nora, Red, Louie, and Sherwin Manlulu, Marie, Rebecca, Joy, and Rio Garcia, Tony and Marilu Rason, Christine Mendoza, LJ Ikmat, Ana Marie Garcia, Benedict, Arlene Tua, Adiel Bien and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducos, Adriano and Christina David, Janina Rivera, Kyle Hinco, for the speedy recovery of Estrelita Soriano, Helen Romero, Francel Santiago, Domingo Sharon, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstin, Leonelo Venceslay, Jordana Misetti, Heidi Robinson, Keith Villa, Ervin John Musni, Joseph Gosum, Princess Serrano, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Richie Rivera, Francis Jomar, Minerva and Delfin, Salvador Mina, Marcela Gamboa, Annalisa Vitug, Diosa Cabungan, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Peña Aquino, Juanito Mañalak, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Culala, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Vitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Teresita Mendoza, Juanita Mañalak, Almira Viron Navarro, Dominga Barbo, Edgar Garcia, Ernesto Mendoza, Marlene Ocampo, Ricky Lusong, Romeo Vitug, Desmond Malik, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Richie Rivera, Amado Ramos, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Romeo Datu, Teresita Culala, Maria Jesusa Pineda, Edna Lozano, Micaela Therese Castro, Epifania Liangco, Melchor, John John and Reynaldo David, Jacinta Santiago, Crisanto, Ising Romero, Catherine Reyes, Teodoro Macaspac, Manuel Bustamante, Maribel San Juan, Evangeline Valencia, Lea Kayanan, May and Rance Steven Tingson, Maria Cristobal Sicharing, Florentino Verdos, Elena Perez, Arsenia Hinco, for the eternal repose of the soul of Maria Olivia, Estanislao, Guadalupe, Josefina, Paquito, Joseph, Jose, Francisca, Ernesto, Edita, Lucila, Alfredo Sr., Maria, Catalino Sr., Heriberto Jr., Serafin, Silverio, Milagros, Edison, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takesi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Renato, Nenita, Orlando, Ricardo, Pedro, Rafael, Josefina, Dominga, Jennifer, Juana, Ponciano, Serviliano Jr., Serviliano Sr., Mercedes, Benedicto, Veronica, Rosario, Guillermo, George, David, Juliana, Miguel, Maria, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Angel, Elena, Agripina, Victor, Caridad, Segunda, Cedric, Ernesto, Rowena, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Savina, Mariano, Fermina, Calixto, Belen, Guillermo, Edilberto, Jacinto Jr., Renato, Belen, Flora, Constancia, Roberto, Loreta, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Trinidad, Emerenciana, Angel, Amparo, Pedro, Medalla, Hamilcar, Rene, Rosario, Jacinta, Marcial, Felisa, Romer, Dolores, Glenn, Cesar, Alvina, Camila, Angel, Aubrey, Julius Cesar, Rowena, Arsenia, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, at Angela. At ding mengubie tang kapatad king purgatoryo, lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, umpisan taya pu ngeni ing mumunang aldo ning bayung kalendaryu ning Santa Iglesia. At ing umpisa na pu, wa pin ing panahun na ausan tamung Adviento. Buri nang sabian ing Adviento, pamanaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo. Anya kaniti pung banal a misa, manalangin ta king Dios na sana isadia na katamu, na sana mitmung kapanayan, mitmung kasalpantayanan, biayan taya ing pangabait ning Ginu tang Jesucristo, busal tamu. Anya king makuyad a pinandit saguli, anya dawan tamu ing dakal a kapanayan, dakal a kapibabatan, dakal a pasensya king bie tamu, ban akilala taya at akit taya ing Ginu mibait busal tamu. Ginung Jesus, atyu ka manuknangan kayabe mi, kapamilatan da ring kapatad mi, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, manuknangan kang kayabe mi, kapamilatan da ring mialiwang mangapalyari king bie mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mabibie ka busal mi, kapamilatan da ring familia mi at kakaluguran malapit kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Kaniti pung panahun ning Adviento, ing pamagkanta king ligaya king Dios, malakto ya pa mu pu, ikanta ta niang pasibayu king mumunang aldo ning simbang bengi, ampo king Paskung pangabait ning Ginu tang Jesucristo mismo. Manalangin tamu. O Ibpa ming atyu banua, pagimbutan da ring pusu mi ing pali ning kekang lugud, at pagdulapan da ring kaisipan mi ing sala ning kekang amanu. Palablaban mu ing kau karing pusu mi, at bustan mung akit da ka at akilala da ka karing kapara ming tau. Uling Ginu, ika ing Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ika, O Ginu, ing kekaming Tatang, e mu ke tiknangan liligtas. Bakit paintulutan mung mililisya kami, O Ginu, karing kekeng dalan? Bakit pabustan mu ing kesiasan ming buntuk at ing pamanyinggulut mi keka? Magbalik ka kekami, king uli ring keka susuyu, at king uli ring taung kekang pinili, a manatiling bandi mu kapilan man. Bakit e me gabakan ing banua at tipa ka? Akit da ka ring bunduk at galgal la king takut. Ala pang menakit at mekaramdam king metung a Dios anti ika, a darapat karing anti kareting bage, para karetang mibibili king karelang kapanayan keka. Matula mu lang tatanggapan detang manakit tula ketang pamanyapat dang matulid, detang makaganaka nung makananu mu lang buring mibibie. Mimua ka kekami, makanyan man sinulung mi ing pamanyapat ming kasalanan. Lipat ning maragul mung mua kekami, tiglus mi pa ing pamanyapat e ustu, manibat pa kanitang minunang panaun. Meging makasalanan ke ngan, agyang ing pekamayap ming diling dapat, mengaring basan a marinat. Uli ring kasalanan mi, meging anti keng bulung a lalangi at pipayid-payid ning hangin. Ala metung mung lalapit manalangin keka. Ala metung mang lalapit manyawad saup keka. Pimpanan mu ing sarili mu kekami, gilutan mu kami, uli ring kasalanan mi. Dapot ika, Ginu, ing kekaming Tatang, mengari keng pila, at ika ing miyuyubug kekami. Ika ing linalang kekami, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas mu kami. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas mu kami. Pakiramdaman mu kami, o pastul ning Israel, ika a makalukluk king trono babo ring kerubin. Ipakit mu kekami ing kekang sikanan, mekeni at iligtas mu ke ngan. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas mu kami. O Dios a mayupayang tutu, ibat banua mung matas, lawan mu kami. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikan. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas mu kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili, ing balayan a pigkaluban mung sikanan. Kanita, kapilan man, e na ke magtaksil keka. Pagkaluban mu kaming bayung bie, at purian da kang miyabe-yabe. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas mu kami. Pakit mu kekami, Ginu, ing Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Mananu na sanang ibie na kekayu ning Dios a kekatang Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo ing grasya at kapayapan. Maralas kung babie kapasalamatan king kakung Dios para kekayu, uli ning grasyang binie na kekayu king kapamilatan ning San Cristo Jesus. Uli king pangayagum yu kang Cristo, meging mabandi ku king sablang bage, pati na king pamagsalita at beluan. Ing aral tungkul kang Cristo, malino mayayakit kekayu. Tune atyu ngan kekayu ing sablang kalam a espiritual, kabang panayan yu ing pangapakilala na ning Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kayu angga king wakas, ban mayakit kong alang kapintasan king aldo ning Ginu tang Jesucristo. Tapat ya ing Dios a minaus kekayu, ban mikapamiyagum ko king keyang Anak, Jesucristo a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu saguli at bendisyunan taya pu ining korona ning Adviento. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, anyaduan ming bendisyunan me iting korona ning Adviento, simbulu na ning malugud ming pamanaya king panyatang ning Ginu ming Jesucristo. Kabang tunggal-tunggal mi lang sisindian deng kandila, balang paruminggu niting pamanaya, palablaban mu sana karing pusu mi ing kasalpantayanan at malugud a pamanaya at kapanwalan king pangabait na ning Ginu ming Jesucristo, busal mi. Lalu mi ya sanang akilala at panamdaman karing kapatad mi at karing mialiwang malilyari king bie mi. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pang-incense. Pang-insenso na. Ipakit mu kekami, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Saupan mu ke sana at iligtas. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marco. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, Mingat kayu at parating makasadia, uling e yu balu nung kapilan datang ing makatakdang oras. Mengari ya king metung a lalaking miglakbe king marayung lugal, ipanibala ne ing kayang tuknangan karing ipus na. Ing balang metung agpang king kayang katungkulan, at iyutus na king guardia king pasbul ban manatiling makasadia king kayang pamagbalik. Anya magsadia kayu parati, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing makibandi king bale. Mapalyaring sisilim, kapitangan bengi, ganing aldo, o yabak. Magkang bigla yang datang at dasnan na kong matudtud. Ing sasabian ku kekayu, ya naman ing sasabian ku karing sabla, magsadia kayu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. Yeah. Metung pung amanung paulit-ulit sasabian na ning Ginu keng ebanghelyu, istung paulit-ulit ne, ya maralas ing buri nang akit tamu ning Ginu. At iti ing amanung magsadia kayu. Magsadia kayu. At nanung buri nang sabian ning magsadia? Maglinis kang bale, manganan na kang Christmas lights at Christmas tree, mangalame na ka, mamalut na kang regalo, or balakan mu na, no ka munta ngening Pasko. E pu pamagsadya ita, gagad ing aus kareta. So, nanu pung amanuanan ning Ginung magsadya kayu? Bali pu, lalun kening amanu ngeni, atin yang metung root word. Nung apansin ye pu, ating root word na sadia. Magsadya kayu. At nung ita mung sadya yang lon mu, Kapampangan ta pu halus keni. Nanung buri nang sabian ning sadia? Jo, Jo, nanu, ikang menyinding kandila. Nanung buri sabian ning sadia? Hati? Very good, very good. Palakpakan ye pu i Joel. Palakay makapakibat yang ustu i Joel. Keng Kapampangan pu, sadia buri nang sabian, dati. Ita nang akagisnan mu. Itang minunang tiru da keka. Itang dati mung gagawan. Anya magsadya kayu, ngana ning Ginu, balikan mu itang dati. Magsadya e mu itang panayan mu nanung datang keng future, ali pu. Mas malalam kabaldugan na ning sadya, balikan mu ing dati. Halimbawa pu, ngening me-quarantine tamu, ngening ating pandemic, ausan da, atin tamung new normal. New normal ngara. Magtakap tang lupa, manos tang gamat, dadayu tamu king metung at metung, ausan deng new normal. Palage ku pu, e na bayu ita e. Dati ta nang gagawan ita. E pu atandanan, neng tuturu ta la ring anak tamu. Manos gamat kaybat memialung, manos gamat kaybat yu kilwal, manos gamat bayu mangan, parating manos gamat. E ya, new normal ita. Babalik tamu mu keng dati tamung kaugalian. Akalinuan ta na mu. Magdakap ta lupa, new normal, ali. Tuturu da kekatamu kanita etiquette. Potang manguku ka, takpan meng lupa mu. Potang sisipun ka, magkulung ka pa bale. Darayu ka karing kapatad mu, pota ayawan mu la. E naman new normal ini. Mibabalik tamu ketang dati. At ngening papagsadya na katamu ning Ginu ngening daratang ing Pasku, ita ing paganakan na kekayu. Ali itang, lalung tana, Pasku na kanyan, 25 days na mu, or 20 days na mu. Ali. Malalam a pamagsadya, mibalik ko keng dati. Dati pu neng magkasakit tamu, sisiklaud tamu, mangadi ta king Dios. Dati at na kata kasi pag istung Domingo, reng buung familia, kuanan ta la, ita mu an simba tamu. Ita ing abalu tamu, ita ing dating kaugalian tamu. So, ngeni ausan na kata ning Ginu, sana naman mibalik ko ketang dati. Dati-dati, e naman usu ing mag-fast food, mag-McDo, mag-Jollibee, ali. Mitipun-tipun la reng familia, maglutu i Ma, at itang lutu na, yang kanan tamu. Dati reng lalaki no man mag-obra abroad, ken lang gulut bale mag-obra, mananaman. Kaybat da meg-obra, muli la, miyabe-yabe la anting familia. Na aranasan tamu ngening pandemic. E pu bayu ini, this is not new normal. Mibabalik tamu mu king dati. Buri yeng aranasan ning Ginu ngening Pasko, ngening paganakan na ning Ginu. Mibalik kayu king dati. Dati reng tatang kukwentuan da la, abe da la ring anak da. E ku balu kapilan megumpisang e da no akakit uling bisa lang mag-obra. Mibalik ta ketang dating akagisnan tamu. Dati ring pengari kwentu ilang mituturu karing anak da makananung mangadi. Ninu ing Ginu, itang milunang milyari niyang Pasku. Ngeni, panayan da nang king eskwela ing apag-aralan ita, e pu. Mibalik ta king dati, ba tayang aranasan ing Ginu ngening Pasku. Amen? Amen. Atin ku pung babasan metung a poem, poesya pu. Sinulat ne ning metung a paring Kastila, ngana, atin kayang Pasku ngening banua ngeni? Ating pandemic, lockdown, bawal munta karing tegawan, bawal maglupung, bawal mamasyal. Atin kayang Pasko, ngana. Kaybat ya mismu pekibatan ne pu, wa, ngana, ating Pasko. Deng mawala, detang dakal a sulu, dakal pundat-pundat a sulu, dakal pialben kilwal, deta ring ala. Ing mitagan, inang metung bituin ning Betlehem, saslag ya king Ginu. Deng ala, wa pin detang grupu-grupung lulwal, magsingalong, mag-reunion, deteng mawala. At mibalik tamu keng dati, nung nukarin ing Ginu, mibait ya keng simpling pakakalulung familia, ila mu king metung a sabsaban. Atin Pasko ngeni, wa, ating Pasko. Nung nukarin ing Dios, mabie ya, mibait ya, busal tamu, lalung-lalu na ngening magkasakit tamu. Wa, ating Pasko, ating Christmas carols, atin tang Pasko, uling ing Dios, mibait ya pa rin, busal tamu. Amen? Amen. Nandin pu magmisa ku Villa Santiago, ana ku pu pali buntuk. Makarine man, ana ku kapali buntuk. Nang milyari pu, kasi alas 3, mindilu ku. Masaya ku magsadya para keng misa, mandilu na ku. Biklat ke pu ing shower ku, patak-patak ing danum. Pero anggang makanyan, abasa ku ne pu ing buak ku, mekapag-shampoo na ku, mekasabun na ku. Anyang buklat keng pasibayung gripo, psh, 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 angin na ing lulwal. Nung linwal kung mabasa ing buak, mitmung sabun ing katawan ku, pati kili-kili, meniblas ku, ita ing bayu. Ita ing bayu. Oneng, sinopan na ku pung Dines, mibalik keng sadya. Penyaklu na kung kapit nang timba, kinanwa kung tabu, at ditak-ditakan keng bilus keng katawan ku, at mekapagbanlo ku. Bayu ita, ali, mibalik ku mu keng dating kaugalian tamu, at milabas ya ing pamandilu ku. Ngeni man Pasku, datang ya at milabas ya pu. Panintunan ye keng dating kaugalian at dating paralan. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, a linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengaglikngupa ya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Idaun tala pu ngeni king Ginung Dios ding dati tang paralan, ding dati tang beluan, at nga tamung maus kaya, Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ita ngan pu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian meng dakal a kamalub ing Iglesia mu, ban ipakit ne ing dalan karing sablang magdulap, matula nong tanggapan mitmung lunus at pakalulu ring palpikasala, at maging santungan ya't talapagluwalu ring kalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mung kabiasnan ding pamuntuk ning kekaming yatu, ban yatad da ing kapayapan at katuliran karing sarili rang bansa at king antas ning kabilugan a yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mung kapanaligan keka ring dala ran kasakitan, ban akit da nu nung ati ing lugud mu karela, at makatabnu la naman sanang taung talatuki mu king kekang pamanalastas at pakalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu king kekang Espiritu ning katapatan at ding miasawang masisira a pamiyutus, ding pari at relihiyosong malilili, ding mikaluguran a mebigu king karelang tiwala at pamidamayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ipanalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Verninio at Catherine Abella, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, i Maximiano Mercado, Christopher Gozum, Nino Ray Paul Magtoto, Priscilla Aguilar, Edgardo Competente, Arlene Kayanan, Baby Layug, Drexer Payumo, Ronilo Bisda, Paul Jordan San Luis, Peter Joseph Serrano, Marilyn Rada, Almer Sembrano, Basilio Manlutak, John Paul Mendoza, Maymay at Lenlen Sunglao. At para pu karing kapatad tamung menyindi kaniting mumunang kandila ning korona ning Adviento, i Joel ampo i Desiree Dare, ding karelang familia, at ding sarili tamung intensyon, tahimik tala pu ngening ipanalangin king Dios. Panalangin taya pu ing balang metung at metung kekatamu, ing sana saupan na katamung magsadya ning Ginu king panyatang na busal tamu. O Dios a Ginu mi, ituru mu kekami ing sadya ming paralan ning pamanaus at pamaglapit keka, ban kanita tutu da kang aranasan busal mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat karing sarili mung pigkalub kekami, daraun mi la iting tinape at alak, samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain, at antabayanan mu kami king kekang kapayapan, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang migpakumbaba yang mekisaup kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing kekang Espiritu, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming kayanakan, ding kekaming masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dakal pung kapabaluan, e ku pu sana mainip. Mumunang dili atin lang meeting deng EMDC kaybat na ning misang IT. Bukas pu kaybat na ning misang alas 6 ning abak, agkatan da ku ngan pu, detang anggang libre kekayu, mikaditak tamung pamag-aral, kaybat na pu ning misang alas 6, hinggil keng misa. Obat gagawan ta ini, obat deni reng babasan, obat makanining gagawan tamu keng misa, nang kabaldugan na ning misa. Reti pung makanining kutang, ilang panikuanan tamung pakibatan keng assembling ita. Kaybat pu keng daratang a Biyernes, December 4, first Friday ya pu, atin tamung Holy Hour, 4:30 ning gatpanapun, nung nukarin lukluk ku pu para papangumpisal, detang bisang mangumpisal ngening daratang ing Pasku. Kaybat pu Sabadu, December 5, first Saturday, atin tamu pung misang alas 6 ning abak para king Birhen. Kaybat pu keng tutuking Domingo, ay Sabadu, December 5, atin tamu pung Marian exhibit karing kamadero. Den pung mialiwang imahen ning Indu tamung Birhen Maria, akit yu pu, i-exhibit da la keni pung museum tamu. Kaybat December 15 hanggang December 24, magumpisa na pu ing kekatamung simbang bengi. Adwa la pu reng misa tamu, December 15, alas 7:30 ning bengi. Kaybat detang e pwedeng bengi, atin ta pung misang ganing aldo, itang December 16, 4:30, alas 4:30 ning ganing aldo. Angga pung 24 ini. Nung e ko pu pwede kareta, atin tamung misang baryu, kareng atlung marayun diling baryu, Villa Santiago, Santa Ursula, Santa Ines, alas 6 ya pu ning bengi, ing simbang bengi da. Kaybat, pasalamat ku pu karetang binye yung kolekta last Sunday, minabut no pung 27,710. Ibili ta la pu reni keng babayaran tamung obligasyun tamu keng arkidiosesis. Atin ya pung obligasyun bayaran ing parokya, yang contribution tamu pu king arkidiosesis ning San Fernando, karin la pu mikana dening kolektang areni. Uling e ta na pu mamayad manibatan yang July, anyang ala tang kolekta. So, karin la pu miras deni. At kaybat pasalamat ku pu kening ginawa kening korona ning Adviento tamu, i Kong Rolly Flores, kayabe na pu reng kamadero, ila pu mig-assemble kanini, ampo reng mumunang miasawang menyindi keng mumunang kandila, i Joel ampo i Darlene Dre. Palakpakan ta la pu. Okay. Kaybat, nung apansin yu pu, atin ta na mu naman pung bayung guardia. E ko pa pu balu lagyu, pero bayu no pu ring guardia tamu. At pasalamat tamu pu karing EMDC na ilang miguardia, kabang ala tamu pung permanenteng guardia. At pasalamat tamu pu kang Attorney Noy Santiago, ya pung ginulis ketang kontrata, bayung kontrata karing guardia tamu. At sana pu maging masalese ing pamiyutus tamu karening bayung guardia. So, deta mu pu, dakal pung salamat kekayu ngan. So, magsadya na ko pu, malapit ne pu ing Pasku. Malaus ya pu ing Pasku, malaus ya ing simbang bengi, malaus yang datang kayabe tamu ing Ginu. Salamat pu kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu king tauli tang panalangin, idaun taya pu para king pamantabe ning Indu tamu kekatamu ngan ngening panayan taya ing Pasku. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngeni. Keng Lunes pu, alang obra. Ing gawan yu pu, tipunan yu reng anak yu, at anting metung a familia, banayad kong maghapunan abe-abe, ilutu itang lumang putahe nang apu yu na atatandanan yu pa. Mibalik ta king dati. Amen? Amen. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, e na ko pu papalakpak, e na usu ita, mayap a bengi pu kekayu ngan. Good evening po. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu, king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.